Ырӑ туйӑм чӗрене ик ҫунат хушса тӑрать. Пурте пӗрле тӑрӑшсан, ӗҫе савсан, юратсан, ӗмӗтленни пулатех. Кашнин кӑмӑл тулатех. Сад илемне хӗрлӗ панулми кӗртсессӗн кӑларӑм илемне сирӗн ҫырусем кӗртеҫҫӗ. Апла пӗрремӗш салампа паллашар. Анне чӗри кӑвар пек вӑл вӗри. Кӑварсӑр чӗрере кӑвар хыптартӑр. Питре ҫиҫетӗр-и хӗвел тӗрри. Анне ятне никам нихҫан ан мантӑр. Юратнӑ аннене, кукамая, асаннене Красноармейски районӗнчи Нимӗчкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Елизавета Аврамовна Игнатьевӑна 85 ҫул тутарнӑ ятпа пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑл ҫамрӑкла хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗнчен тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Пиччӗшӗпе инкӗшӗ патӗнче пурӑннӑ. Ӳссе ҫитсе хӗр пулсан ҫак ял каччипе Василий Игнатьевич Игнатьевпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Пилӗк ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑла пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. Кӗтмен ҫӗртен ҫемьене инкек пырса кӗрет, ҫемье пуҫӗ ӗмӗрлӗхех уйрӑлса каять. Анчах та йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла хутмалла, ачасене ура ҫине тӑратмалла. Аннемре эпир паянхи кун пуриншӗн те тав тӑвасшӑн. Аннеҫӗм, ӗмӗрӳ чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм, кӑмӑлу ҫурхи хӗвел пек савӑк, ӑраскалу уйӑх ҫути пек таса, сывлӑху юман пек ҫирӗп, утас ҫулу такӑр пултӑр санӑн. Эсӗ пире яланах пулӑшса пыратӑн, санӑн иксӗлми ырӑ кӑмӑлу вӑй-хӑват парса тӑрать, ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Ҫавӑншӑн сана чунтан тав тӑватпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр, чир-чӗр айккинчен тартӑр, Турӑ упратӑр сана. Эпир сана пурте юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пуриншӗн савӑнатпӑр. Ҫак салампа пӗрлех эпир аннен кӗҫӗн мӑнукне Максима икӗ ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл анне ҫуралнӑ кунӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Тата кӗҫех пирӗн аслӑ аппан Ольгӑн 60 ҫулхи юбилей ҫывхарса килет. Эпир юратнӑ аппана юбилей ӗҫӗпе пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн-ӑшшӑн саламласа тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Сывлӑху сан ҫирӗп пултӑр, нихӑҫан та ан хавшатӑр, телейлӗ пул, мӗн шутланине пурнӑҫа кӗртме вӑй-халу тапса тӑтӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, кӗрӗвӗсем, кинӗсем, сакӑр мӑнукӗ, 11 кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Чуруҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Юратнӑ анне Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Уйпуҫ ялӗнче пурӑнакан Нина Игнатьевна Паркина ҫак кунсенче 80 ҫул, атте Николай Игнатьевич Паркин 85 ҫул тутарчӗҫ. Вӗсем иккӗшӗ те Уйпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 58 ҫул каялла пӗрлешсе икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе тӗрӗ ҫул ҫине тӑратнӑ. Анне шкул сакки хыҫҫӑнах Мускав хулине ӗҫлеме кайнӑ. Унта вӑл чукун ҫул ҫинче вагонсем юсанӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн мала вӗренме каяс шутпа яла таврӑннӑ. Анчах та килте йывӑрлӑхсем кӗтнӗ, ӗҫлесе илнӗ укҫине урӑх ҫӗре яма тивнӗ. Вара вӑл тӑван колхозри сӗт уйӑрмалли пунктра заведующи пулса ӗҫлеме пуҫлать. Лайӑх ӗҫленине кура районти сӗт-ҫу заводне ӗҫлеме чӗнеҫҫӗ. Унта вӑл малтан лаборантка, унтан мастер пулӑшуҫи, кайран мастер пулса пурӗ 24 ҫул ӗҫленӗ. Нина Игнатьевна тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн 1987 ҫулта районти социаллӑ ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисен Хисеп хӑми ҫине тӑратнӑ. Тӑван ялта йӑла-йӗркесене тивӗҫтерекен пункт уҫӑлсан унта йышӑнуҫӑ пулса ӗҫлеме куҫнӑ. Унта вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вунӑ ҫул тӑрӑшнӑ. 1988 ҫулта анне ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Аттен те пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулман. Ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Челябинск хулинчи ФЗОна вӗренме кайнӑ. Унта икӗ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн яла таврӑнса Ҫӗмӗрле хулинчи ФЗОна тепӗр икӗ ҫул вӗренсе алла документ илнӗ. Иркутск хулине тракторист пулса ӗҫлеме кайнӑ. Унтанах салтака тухса кайма тивнӗ. Салтак пӑттине виҫӗ ҫул хушши ҫисе пурӑннӑ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑнса 37 ҫул пӗр канмасӑр шофер пулса тӑрӑшнӑ. Унтан колхозра охранӑра, слесарьте ӗҫленӗ. Шкулта кочегар пулса ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫ стажӗ 48 ҫула ҫитнӗ, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Аттепе анне тивӗҫлӗ канӑва тухсан та килте ахаль лармаҫҫӗ. Кил хуҫалӑхра тӗрлӗ выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк усрама, мӑнуксене пӑхма пулӑшаҫҫӗ. Сакӑр мӑнукӗпе, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Эпир, виҫӗ ачи, хӑйсен ҫемйисемпе аттепе аннене юбилей ячӗсемпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул, тулӑх пурнӑҫ, канлӗ ватлӑх сунатпӑр, илемлӗ юрӑпа чунӗсене ӑшӑтма васкатпӑр. Тӗл пулман пулсан аттепе анне юратман пулсан вӗсем пӗр-пӗрне курас ҫукчӗ вӗт эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире пуҫӑма тайса курас ҫукчӗ вӗт эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире пуҫӑма тайса. Тӗл пулман пулсан мӑшӑрӑм сана килӗшмен пулсан пӗр ҫулпа утма илтес ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл пек чӗвӗлтетнине илтес ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл пек чӗвӗлтетнине. Тӗл пулу тени тарӑн шухӑша янӑран мана. Тепри пӑхатчӗ хӗвел. Шутлӑр кам валли тӗл пулман пулсан, пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел. Шутлӑр кам валли. На-на-на-на-на-на. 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 Тӗл пулман пулсан, пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел. Шутлӑр кам валли. Тӗл пулман пулсан, пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел. Шутлӑр кам валли. Атте юратӑвӗ. Тен, анне юратӑвӗпе качаш та йӑваш мар вӑл, анчах та ҫавӑн пекех хӑватлӑ, ҫирӗп те яланлӑха. Мӗнлерех майпа тав тума пулӗ-ши сана, аттеҫӗм? Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ сан пата салам ҫитерме васкатпӑр. Пирӗн атте Владимир Ильич Ягудин Патӑрьел районӗнчи Ҫӑлатӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Турханти вӑтам шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн бухгалтер профессине алла илнӗ. Сӑмах май, ашшӗ те шут ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Нумай ҫул комсомол организацийӗнче секретарь пулса ӗҫленӗ. Пултаруллӑ та ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫамрӑка Знамя хуҫалӑх ертӳҫи асӑрханӑ. Владимир Ильич нумай ҫул экономист, бухгалтер ӗҫне ертсе пынӑ. Знамя хуҫалӑха ертсе пыма та тӳр килнӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Аттен тав хучӗсем ҫав тери нумай. Вӑл хуҫалӑхӑн хисеплӗ ӗҫченӗ, ӗҫ ветеранӗ. Тивӗҫлӗ канӑва кайсан та пушӑ лармасть вӑл, ал ҫырӑвӗпе кӑсӑкланать. Ачисемпе мӑнукӗсем хӑйсен тымарӗсем пирки пӗлччӗр тесе кӗнеке пичетлесе кӑларчӗ. Хурт-хӑмӑра пӑхас вӑрттӑнлӑхсемпе Дениспа Данил мӑнукӗсене паллаштарать. Аттемӗрӗн алли ылтӑнах, вӑл тӗрлӗ сӗтел-пукан ӑсталама та пултарать. Нихӑҫан та алӑ усса лармасть. Августина Яковлевна мӑшӑрӗпе килӗштерсе, шӑкӑлтатса пурӑнаҫҫӗ. Кашни килен-каяна хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Атте хӑйӗн ырӑ енӗсене ачисенче те аталантарма тӑрӑшнӑ. Тӗпренчӗкӗсем те ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен, йывӑрлӑхран хӑраса тӑманскерсем. Аттепе анне пире пилӗк ачине аслӑ пӗлӳ илме пулӑшрӗҫ, мӑнуксене те тӗрӗс воспитани пама пулӑшаҫҫӗ. Аттеҫӗм, эпир санӑн пилӗк тӗпренчӗкӳ, санпа чӑнах та мухтанатпӑр, санпа савӑнатпӑр, пирӗн ҫавӑн пек атте пурришӗн ҫӳлти Турра тав тӑватпӑр. Юратнӑ аттеҫӗм, 80 ҫула та ҫитрӗн. Сӑваплӑ шут вӑл 80. Чи паллӑ, чаплӑ юбилей. Ан ватӑлтӑр нихҫан та чунӑр. Сунатпӑр сывлӑх та телей. Эпир мӑшӑру, тӑватӑ хӗрӗпе ывӑлу, кӗрӗвӗсемпе кинӳ, тӑхӑр мӑнуку, виҫӗ кӗҫӗн мӑнуку, мӗнпур тӑван-хурӑнташу чунтан ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫак аслӑ уявпа саламласа малашлӑхра ырлӑх-сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн. Аттесем каланӑ халала эс пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашлӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашлӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи ҫуллахи илемлӗ кун кӑмӑлтан юратакан, чӗререн хисеплекен, чунтан хаклакан юратнӑ аттепе аннене, асаттепе асаннене, Элӗк районӗнчи Какай ҫӗрӗнче пурӑнакан Геннадий Григорьевичпа Валентина Александровна Григорьевсене ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлама васкатпӑр. Ҫак кунсенче ҫурла уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗсем ылтӑн туй кунне кӗтсе илчӗҫ. Пӗр ялта ӳснӗскерсем мӗн ачаран пӗрле вӗренсе туслӑ ҫитӗннӗ. Кайран телейлӗ ҫемье ҫавӑрса пурнӑҫ сукмакӗпе пӗрле утма тытӑннӑ. Иккӗшӗ те ҫамрӑклах ӗҫченлӗхпе палӑрнӑ. Валентина Александровна 5 ҫултах пучах пуҫтарма ҫӳренӗ. Каярах ферма заведующи пулса тӑрӑшнӑ. 1971 ҫултанпа Тӗвӗш ял совет секретарьне суйланнӑ. Каярах Чӑваш Сурӑм ял совет председателӗ пулса тӑнӑ. 1982 ҫултан Сорминский совхозра выльӑх тухтӑрӗнче, уйрӑм управляющинче, бухгалтерта ӗҫленӗ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те Валентина Александровна чунне парса ӗҫе парӑнса тӑрӑшнӑ. Ял старостинче 14 ҫул ӗҫленӗ. Яла шыв, ҫутҫанталӑк газӗ кӗртме пултарнӑ. Телейлӗ мӑшӑр, маттур та пултаруллӑ, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ виҫӗ ывӑл ҫитӗнтернӗ. Вӗсене сывлӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе тивӗҫлӗ ӑс парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ачисем пурте ялта кил-ҫурт ҫавӑрнӑ. Пӗр ывӑлӗн икӗ ывӑл авланнӑ, Феликсӑн виҫӗ хӗрача, асли Ксюша университет пӗтерсе эколог пулса ӗҫлет, кӗҫӗннисем шкулта вӗренеҫҫӗ. Аттепе анне, асаттепе асанне 50 ҫул савӑнӑҫне те, хурлӑхне те пӗрле пайлаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пурнӑҫ ҫулӗпе телейпе утаҫҫӗ. Вӗсен юратӑвӗ пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Малашне те юратӑва упраса пурӑнма эпир вӗсене ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире пысӑк уявпа саламласа вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир сире юрататпӑр, сирӗн умӑрта пуҫа тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ ачисем ҫемйисемпе, мӑнукӗсем пур тӑванӗ. Пире никам та уйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларӑм, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратусем. Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Хватит от души. Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Эсир Атӑл пулсассӑн тӑванӑмӑрсем пирӗн тинӗс пуласчӗ, сарлака тӑршшӗвне юратса йышӑнасчӗ. Сирӗн сӑнӑр хӗвелпе ялкӑшса ҫиҫнӗ чух питех те пысӑк телей парнелеме тӑрӑшасчӗ. Ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.